meky tsy salama, za ono meky tsy mirapy, za ono meky mitapitapy, za ono meky mampirafy. Aheliny za fô miaraka amikala, miaraka ambozy, miaraka amifara, miaraka amilala, ya tamin'ny taoko hoe 2002 2003 za mbola tsy na efa magnano freestyle amin'ny sisiny fogna fa mbola tsy mahasahy miditra studio. De freestyle de zay koa quartier Valpenson City, studio Rosa Record efa Valpenson lasté, de mijery bandy magnano vocal koa fognany fa mbola tsy mahasahy miditra. De freestyle amin'ny sisiny manoratra, de le voasoratra atao freestyle de misy bandina regny hoe olo te tsara be le zagny raha tegna dira la studio raha sabdaga. Za mora de tegna agnano rap hoe de regnin'olona ka amizay le mbola le saigna zagny le mbola hoe underground magnano rap de underground fogna, tsy tiagna ho regnin'olo mihitsy zagny le raha fa hoe samby amin'ny quartier fogna zay le fahazahoako le underground tamin'ny voalohany. De narako fogna zay underground zay. Taty afara amin'izay nisy Vipera zay niforoniko zagny. De bandy tamin'ny quartier tao Vipera io Valpenson takao. De nagnano vocal zay, misy bandy afikindy tagnatiny takao. De nagnano vocal taniaraka zay de takeo amizay za tonga de ozy hoe aloha za tegna hiditra lalagna fa karaha regniko hoe mankatia rapy, za koa mankatia ananjy. De nifagneky zay mitsama hiaraka fognany. De jusqu'à zao zay niaraka io. Avy teo za niditra tagnatin'ny Menalamba Clan 2004 de lasa jusqu'à zao magnano rap fogna. Mamoriky asa ratsy, mamoriky asa ratsinga, mamoriky asa ratsy, mamoriky asa ratsinga. Anao mpamoriky, namono tsy mafaky nanao. Le nandeha solo zagny za nomboka tamin'ny 2009-2008 ake zagny za nagnano solo amin'izay. Amin'ny moment ndraiky na za magnano solo fogna fa tsy de hoe satria za ta magnano raha conscient be, olo koa mila raha hafa de tsy amina quartier fogna zagny le solo mipasse karahan'zany. Fa za fa nagnano solo fogna ny izy zagny zao e. Donc hoe anao zagny mikifa hoe hip hop de ezanao maîtrisegna zagny hip hop jiaby. Raha mbola takeny ohatra hoe par exemple Tupac, Biggie regny raha mbola takeo sûr et certain za fa nagnano an'io e. Fa le mentalité tsika zagny tsy tsara hoe basé hoe atreto fogna. Karaha anao ampianaragna hoe mibôsy ave anao de hoe tianao zarana 7e jusqu'à mandrakizay za janagna 7e akato fogna. De hiakatra fogna anao. Na même anao mihinagna toaka ohatra, anao mihinagna roa fogna ve de arahana mba te hihinagna 3 efatra 5 anao karahan'zany. De za zagny na de ino zagny hoe hip hop ho isakeo tsy maintsy ataoko hoe ahaiziko an'io, agnanovako an'io. Karaha zagny zao za zao za nijery drill voalongany to ndesiko hoe norme ho aty de nataoko. Mbola tsisy nagnano drill takeo zao. Tonga de efa nagnano za, jereko rano mapokako, tonga de efa tian'olona de kifeko be karahan'zany. Olo jiaby ty tovy amin'ny bleu même gang. Za zao fa nisy album le hoe gang. Le gang zagny tsy ndesiko am'le hoe gang fahaizan'olo ananjy hoe gang de tsy maintsy tsy olo amboto be mamono olo. Le gang zagny goavagna agnatin'ny nega gasy. Hoe goavagna anao afaka magnampy la famille anao. Tsy voatery hoe magnano raha tsy manjary fogna zagny le hoe gang e. Le gang ndraiky andafy zagny. Famono na de reo mifamono misy la famille reo mahatonga izy mifamono agnampy la famille. Fa indesiko am'le gang zagny le tonga hoe tsika mada, indesiko am'le gang goavagna agnatin'ny nega gasy hoe mozika ataoko zagny fa tsy voatery hoe vao maregny gang zagny nare bande gang regny izy zao tsy de zagny loatra zagny tondrasiko an'le gang fa amin'ny côté musical goavagna. Bon, raha antenegna aminah aloha maro e. Tegna maro son vidiky akao drill, hidivazagna jiaby, efa mipetrapetraka izy akao fa
efa ngamba fahitanare mpamoriky regny de fa public koa le magné vazaha regny King Kong efa boaka amin'ny herinandro io King Kong koa zay koa am'le hoe King Kong I'm a king man karan'zany big up ya conseil-ko zagny amin'ny boekely regny ataovy lesy mozika koa hoe mbola managna fo mitempo tsisy olo tsy mankatia mozika zany ary ohatra misy olo magnakigna anao hoe azo magnano an'io nefa le raha tianao atao fogna io magnampy anao fogna nagnano karakory anao magnampy anao fogna io karaha jiabijiaby tianao magnampy anao karaha za longany ekeko zany bosy fa za tsy tonga lavitra tamina bosy fa zany logna tagnatina hip hop de fa anjaran'ny hip hop magnampy anahy amin'izao jusqu'à zao za mbola miaigna io satria navelako le bosy de mozika ny mafisoko de izy magnampy anazy jusqu'à zao raha koa kifegna zany kife fogna fa ataovy fo zagny fa aza forcé magnano raha aza mitandregny mpagnaratsy aza mikasy le ohatra olo miteny tsy lasakaiza zao atao fogna mandeha io benina mandeha fogna io big up any maiky jiaby amin'ny tanàna Let's mbola eli, let's mbola kely efa menaka rapina osotro old school zao mene fa venir farany tiako longany tamizay tagnatin'ny BMMG zay nagnano an'le private party igny zagny tegna tsy adignoko fotoagna regny mamy taminazy zagny fiaragna ataoko tsy hoe tsy mamy zagny tamena lambako lansy ny tariny fa igny zagny nametraka be taminazy zagny le raha jiabijiaby hoe la vie américain quoi hoe apetraka agnatina villa raika feno piscine feno vola feno viavy feno raha jiabijiaby zagny tao de apetraka koa anao mandritra ny mois angambany zegny de tonga de izy hoe garantie lefa américain zagny champagne siroc jiaby de nametraka be tamina de nisy leçon zagny azoko tam'le raha hoe mandalo le raha à chaque fois zagny misy leçon fogna zagny amin'ny fiainagna hoe zao de mila tazomagna zao rehefa misy an'izao de mila mahay mandanjalanja afatra ho an'olo jiaby zegny za tsy miteny hoe ho an'ny mpagnano mozika fogna na ho an'ny raha ho an'olo jiaby mifankatiava tompoko raha mbola velogna ambony tany mifankatiava fa aza hoe efa maty ndraiky zay vao iaraha malala za magnano an'izany fa mifankatiava tsika anao mpamory mamono tsy mafaty nanao mpamory magnovano